Ginapatigayon kang sangka semana nga Nationwide Friendly Tax Compliance Verification Drive ukon TCVD ang Bureau of Internal Revenue ukon BIR sa mga kabanwahanan sa probinsya kang Antique nga nag-umpisa kang Pebrero 23 tubtob 27, 2026. So, ari kita subong sa munisipyo sang Patnongon para bisitahon ang aton mga taxpayers. Sa courtesy visit kita sa office ni Mayor para ipabutyag nga ari kami ang presensya para mag-conduct sang TCVD. So, ini is covered by the Mission Order 2001-8593 and in connection with Tax Awareness Month, which is February. Ang commissioner naton, Commissioner Charlito Martin Rada Mendoza, may ara kita nga CHAT, no? Ang acronym for CHAT is Council, H is for help, A is for assist, and taxpayer. So that is the CHAT for all throughout our campaign. So, ari kami just to visit and check the compliance and also marehistro kita, i-identify ta mga taxpayers for our registration base. Dya nga aktibidad, kabahin kang nagapadayon nga kampanya para mapabaskug ang tax compliance sa bilog nga pungsod. Katuyuan kang nasambit nga aktibidad nga magiyahan ang tanan, partikular ang mga negosyante, sa insakto nga pagbayad kang buwis, kag magtugro kang impormasyon angut sa husto nga pagsunod sa mga regulasyon. Ang buwis ang kabuhi kang atun nga nasyon. So, ang atun nga ginabayad nga buwis, importante dya kay amo dya ang ginagamit natun sa pagpatindug kang atun nga mga ospital, ang mga eskwelahan, kang mga dalan, kang mga tulay, kag ang atun nga public market, halin dya sa atun ginabayad nga buwis. So, gapasalamat gid kami sa atun mga taxpayers, kay sa anda, tungud kang anda nga bulig kag para sa atun nga nasyon, nagaugwad ang atun nga pungsod. Wara ti penalidad nga ipatuman kon may mga madiskubrihan nga paglapas sa tion kang TCVD, tungud ginatugroan kang importansya ang pag-edukar kag pagsuporta agud maintindihan kang mga manugbayad kang buwis ang andang obligasyon. Ang may mga violation, o may dyan bala nga wara sanda ma-comply, indi anay pagpabaydun kang anda nga penalty. Kay ang operation kadya nga adlaw ginatawag nga Nationwide Friendly Tax Mapping, sa diin ang mga tag-iya ginatudloan, ginabuligan sa anda nga mga obligasyon regarding sa pagparehistro, sa pag-issue ka resibo, kag ang pag-record kang anda nga sales. Kag ang tanan, gina-welcome gid kon may pamangkot, kay kami sa Bureau, handa gid magserbisyo. Antes maglibot sa public market, nag-courtesy call man ang BIR Antique sa pagpanguna ni DRO sa Patnongon Mayor's Office bilang kabahin kang pagpabakud kang koordinasyon sa tunga kang ahensya kag gobyerno lokal. Kumporme man ang business owner nga si Rolando Otico nga importante gid nga magsunod sa husto nga pagbayad kang buwis tungud sangka pamaagi man dya para magpabutyag kang suporta sa mga programa kang gobyerno. Kapaghangkat dya sa parehas mga negosyante nga sa kadya nga tion, gakinahanglan gid ka bulig, no, ang atun nga nasyon. So, dapat nga obligar gid natun ang atun nga obligasyon nga magbayad kang insakto nga buwis, no? Kay man-an man natun nga ang buwis amo dya ang dugo, ma'am, nga nagasuporta kang atun nga proyekto, tanan nga serbisyo sa gobyerno. Kay naman-an ko dya kay former SB member man ako, nga dapat tugroan gid natun kang importansya ang pagbayad kang buwis. Thank you. Siguro kon obligado ikaw sa mga kinahanglanan mo sa pagnegosyo, daw indi gid man bahul or big deal, no? Ang sangka pag-obligar mo ka obligasyon sa BIR. Naturalmente, once magnegosyo ikaw, Tanan ria nga requirements o kinahanglanun, dapat i-comply gid natun para nga indi man magdingin ulo mo bala, no? Kay problema ra mo kon may mga requirements nga wara mo gin-comply, natural, hassle ra kanimo bilang sangka negosyante. Once may na-comply mo mga requirements sa BIR, no, kag ilabi man sa munisipyo, nakasiguro ikaw nga samtang pagbukas mo ka tindahan, nakasiguro ikaw nga legal gid tana, no, ang pagnegosyo mo. Kag handa ikaw magpresentar ka mga papeles, halimbawa, resibo, mga libro mo para sa BIR, kon sa ano pa man nga mga ahensya kang gobyerno, halimbawa, DTI kis-a, gaagi man dya, nga kompleto ikaw sa papeles. Sa ginhambal ko, may peace of mind ikaw, no, sa pag-atubang sa mga ahensya kang gobyerno nga nagasikyar kang mga requirements sa atun pagnegosyo. Ginahingyo man ni Diaro sa mga establisimento nga ugyonan ang aktibidad paagi sa pagpamangkot kag pagpadangat kang andang concerns sa revenue officers nga magabisita sa andang lugar. Okay, para sa aton nga mga taxpayers nga sa probinsya sang Antique kag sa nearby provinces and all throughout the nation of the Philippines, ari lang kami taga-BIR, willing to assist you and to guide you kung paano kita maging compliant taxpayer. So kami gapasalamat gid sa mga taxpayers naton sa ila contribution for the year 2025. Kay maayo ang aton collection. It's a 1.2 million for the province of Antique. So the goal now for this year, for RDO 73 Antique is 1.4. So kami nagapanawagan sa ila compliance. Kag ari lang gid kami magabulig, magapatigayon sang amon nga misyon nga ang tanan nga mga taxpayers nga dapat magbayad sang obligasyon, amon gid sila nga ingganyuhon, ga-appeal kami for their compliance. Thank you. Sa naman-an nga nauna run nagpatigayon kang parehas nga aktibidad ang BIR sa kabanwahanan kang Hamtic, San Jose de Buenavista, Sibalom, Culasi, kag Laua-an.